Охъуромашэ, Омышэрусэ, Онэпсэмахуэ, Онэдаисэ, Икуминасэ, Ари дригушхуэ, Тхьэгъуэр диӏэнри. Иджыпсту зэхэфха хъуромэ къебжэкӏыр Къардэнгъущӏ Зырамыку Мэздэгу щригъэтхыжауэ щытащ. Жызыӏэр зэшыпхъуитӏ Цыкӏыщхэ Ксениерэ Таисэрэ. Нобэми хъуромэ жаӏэу зэхэфхыу къыщӏэкӏынщ, нэхъыбэу чристэн диным епха хуэдэу. Урысхэм Рождество, инджылызхэм Christmas жыхуаӏэ махуэшхуэм мэздэгу адыгэхэр хъуромэкӏэ еджэ хуэдэу. Арщхьэ пэжыр пхэнж щыхъу къэхъукъэ? Атӏэ, хъуромэри пэж дыдэу чристэн диным епха, абы къыхэкӏауэ зыгуэр? Ерэ езырыжу адыгэм и кӏуэцӏкӏэ, адыгэм и культурэм къыхэкӏа зыгуэр? Ар зэхэгъэкӏыным илъэсым щӏигъукӏэ ди нэхъыжьыфӏ Думэныщ ӏэулэдинрэ дэрэ дыпылъащ. Нобэ флъагъуну нэтынри Думэныщ ӏэулэдинрэ дэрэ ди лэжьыгъэщ, нэхъыбэу ӏэулэдинщ зи лэжьыгъэр. Аращи, адыгэм сыт хуэдэ ӏуэхури ӏуэху ублэ хъуэхъукӏэ иришажьэу щытащ. Анэдолэ, дыщэ къуэладжэ, дахэ теӏуэ, фӏы теӏуатэ, ӏэ ижькӏэ дыгъэублэ, ӏэ сэмэгукӏэ дыгъэух. Цыкӏыщхэ зэшыпхъуитӏым я хъуромэ къебжэкӏым иджыри къытедгъэзэжынущ, ауэ зэкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэрхэм дыхутепсэлъыхьынщ. Хъуромэр нобэ къыздэсым хъума здэхъуар Мэздэгу щыпсэу чристэн адыгэхэм я дежщ. Щагъэлъапӏэр Рождеством и пэ къихуэ махуищращ, щӏышылэм и еплӏанэ, етхуанэ, еханэ махуэхэр. Атӏэ, дджыну ӏуэхугъуэр нобэ хъума здэхъуа щӏыпӏэм дымыкӏуэныр фӏэщщӏыгъуэджэтэкъэ? Арати, ди ныбжьэгъу щӏалэ Хьэрылъху Александр и егъэблагъэкӏэ теддзэри зы гупышхуэ дыхъуу 770 гъэм щӏышылэм и плӏым Мэздэгу дыкӏуащ. Дыздеблэгъар Тӏырэхэ я унагъуэращ. Ди къуэшхэм я ӏэнэр зэпэщт, тхьэмадэхэр жьантӏэм дэст, хабзэм зэрыжиӏэмкӏэ, нэхъыжьхэр хъуромэ къэкӏухь ежьэну щӏалэгъуалэм ехъуэхъуу гъуэгу махуэ трагъэувэн хуейщ. Дэ ди кӏуэгъуэм а пщэрылъыр зыгъэзэщӏар Къуэкъуейхэ Дмитрийрэ Мамыкъуэхэ Дмитрийрэщ. Щӏалэгъуалэм а пщыхьэщхьэм къриубыдэу зэрыкъуажэу зэлъащӏысын хуейщ, зы унагъуэ къамыгъанэу дыхьэрэ хъуромэ къебжэкӏыр жаӏэрэ къыдэкӏыжу. Абы къыхэкӏыу тхьэмадэхэр гъуэгу теувэну щӏалэхэм мыпхуэдэ псалъэкӏэ зыхуагъэзащ. Хабзэр вгъэзащӏэ, хъуэхъу вгуэшу къэфкӏухь, зы унагъуэ блэвмыгъэкӏ, унэм фыблэкӏмэ, хъуэхъу кӏуэкъым абы. Фи гъуэгу дахэ, фи ӏуэху дахэ ухъу. Фыздеблэгъар нэфӏкӏэ къывэплъыну, дахэу къэфкӏухьыну Тхьэм жиӏэ. Ар зэхэзыха щӏалэхэр мэгушхуэ, мэгуфӏэ, ӏуэху зыпэрыхьэнум и пщӏэр, и купщӏэр зэхащӏэ. Адыгэм зы дауэдапщи, зы тхьэлъэӏуи тыхь здимыщӏ тхьэлъэӏу шхын къыздимыӏэт щыӏэкъым. Хъуромэ ӏэнэм ритуал шхыну телъар хьэлджеищщ. Хьэлджейхэр хъурейщ, щӏакхъуэ лӏэужьыгъуэщ, ныбжьыщӏэхэм ехъуэхъуа иужь тхьэмадэм хьэлджеищми мыпхуэдэу йохъуэхъу. Хьэлджейр хьэлджей махуэ Тхьэм ищӏ, хьэлджейр зышхым узрэ лажьэрэ къеуалӏэкъым. Къыкӏэлъыкӏуэу нэхъыжьым и щхьэ телъ хьэлджейр къещтэ, гупым нэхъыщӏэ дыдэу яхэтыр зыбгъэдешэри ирегъэдзакъэ. Абы иужь хьэлджейхэр еупщӏатэри ӏэнэм траугуашэ. Хъуромэ къэзыкӏухьыну псори хьэлджейм щыщ ӏэмал имыӏэу зыӏуагъэхуэн хуейщ. Шхэн ӏуэхур зэфӏэкӏамэ, тхьэмадэхэм щӏалэгъуалэм зыхуагъазэри жраӏэ, Иӏэ, хъуромэр къыхэвдзи, фи жыӏэкӏэр дэвгъэлъагъу. Уэрэдыр яуха иужь щӏалэгъуалэм баш зырыз къащтэри къуажэр зэхакӏухьын щӏадзэ. Тхьэмадэхэм зэрыжаӏам хуэдэу гуп ежьам зы унагъуэ къамыгъанэу еблэгъэнущ. Уэ хъуромэ! Уэ хъуромэшы! Уэ унэтӏыисы! И кумырэсыр! Къаны дыригушхуэ! Гушхуэ ди къанри! Рутэ и дадэ! Ари мэхъуахъуэ! Фӏыкӏэ къэфлъыси! Эреру! Эры макӏуэ! Дэнэ кӏуэрэ? Зи бжьищхьэр! Къаны уэрэ! Лъакъуищэ! Жьэдахэр! Тхьэрыкъуэ! Щӏалэжьыр! Ар мыщэ! Уэ мыщэ, мыщэ! Мыщэ янэ тхьэукъуэ! Ар тхьэгъум ещанэ. Иришыуанэ. Ди унэщ лъэгубгъуэ. Къалъхуэ цӏыкӏур фопсэу. Къамылъхум уэкӏуэдыж. Дыгур, дыгур, дыгурбай. Дыгурбайм гурдымэ. Гурып салам бердымэ. Саламын ярикъуй. Тағына тарыкъуй. Батыракъы уйдымэ. Уйды бор шықсыны. Бәй босын ақшы бер. Әлі босын тауық бер. Хъуромэр пычыгъуэ зыбжанэу зэхэтщ, иужьрейр зэрыжаӏэр нэгъуеибзэщ. Апхуэдэу щӏэхъуам щхьэусыгъуэ иӏэщ. Ар нэгъуейр дыдейм гъунэгъуу псэути зыкӏэлъыкӏуэ, япэм нэгъуейм я гъусэу дызэрылъэгъуа дэ. Ауэ абыми ягу ирихьати къащта хъуромэр. Къащтэри мис а Осса изауэ, мис дэ дыдей къысыфэкӏэ Осса изарэ. Мис апхуэдэу цӏагъуауэ нэгъуейм жаӏэрти, дэри къэтщтэжа ар. Абы вариант диӏакъым абы адыгэбзэкӏэ. Мис а последний куплетыр ар нэгъуеибзэу макӏуэ дэ дыдей. Ар иджыри жамыӏэ мэхъу зырызэм ямыщӏэу щытмэ, ар къагъанэри, мис мы Осри дадамкӏэ мэувыӏэ. Апхуэдэурэ щӏалэхэм унагъуэу хъуар къызэхакӏухь. Псори гуфӏу, гушхуэу къапожьэ, хъуромэм йодаӏуэ, жаӏэнур жаӏэмэ, ахъшэ къратри къыдокӏыж. Къыкӏэлъыкӏуэ пщӏантӏэм дыхьэху щӏалэгъуалэр мэхьэкъувэкъу, къофэ, уэрэд жаӏэ, мэгушыӏэ. Апхуэдэурэ пӏалъэр макӏуэ, унагъуэ хъуар зэлъэщӏыса мэхъу, щӏалэгъуалэри щхьэж и унэ йокӏуэлӏэж. Хъуромэ къэзыкӏухь щӏалэгъуалэм псоми зыгуэр кърат. Ар къаз, бабыщ, джэд, гуэгуш, хьэжыгъэ, джэдыкӏэ ирехъу. Нобэщ псоми ахъшэ иратын щыщӏадзар. Атӏэ дэри къыщыткӏухьам щыгъуэ къыхэтха ахъшэм зыгуэр ещӏэн хуейтэкъэ? Хуейт, дауикӏ. Арати, тхьэмахуэ дэкӏа нэужь, аргуэру теддзэри Мэздэгу дыкӏуащ Къэкъылышкъуий къуажэ. Къыхадзахэр щӏалэгъуалэм зы унагъуэ гуэрым яхьти, пщащэ ямыча е нысакӏэ здиӏэ унагъуэм яхьти абдежым деж щапщэфӏхэт. Япщэфӏар шхэхэт, ефэхэт, тӏанэ сэ сцӏыхурэ щӏалэгъуалэр къафэт, джэгут, уэрэд жаӏэт. Хъуромэшхыжыр здекӏуэкӏар шхапӏэщ. Арщхьэ пасэм щекӏуэкӏ хабзэр унагъуэ гуэрым я дежт. Щӏалэгъуалэр хъуромакӏуэ езыгъажьэ нэхъыжьхэращ хъуромэшхыжым дежи ӏэнэм тхьэмадэу пэрысыр. Хабзэкӏэ щӏалэхэр нэхъыжьым я пащхьэ иуву зэрыхъуар зэрыщӏар, къехъулӏар къемыхъулӏар яӏуэтэжын хуейт. Нэхъыжьхэр ныбжьыщӏэхэм ехъуэхъут, ягъэгушхуэт. Абы иужь щӏалэхэм ефэ-ешхэ яублэти, къакъэу пщӏыпщӏу зэхэст, уэрэд жаӏэрт, джэгу яублэрт. Дэри ди хъуромэшхыжыр апхуэдэ гуэрущ зэрекӏуэкӏар. Хъуромэр иджыпсту мэздэгу адыгэхэм Рождеством пыщӏауэ къадекӏуэкӏми, езы дауэдапщэм дыхэта, деплъа иужь, шэч къытедмыхьэжыну къыдгурыӏуащ хъуромэр чристэн диным зыкӏи зэрыпымыщӏар. Армэ, сыт хъуромэр зиӏысыр? Дапщэщ щагъэлъапӏэу щытар? Сытым щхьэкӏэ ягъэлъапӏэрэт? Ди нэгу щӏэкӏам къыхэкӏыу упщӏэ къэунэхуа хъуам я жэуап дылъыхъуэкӏэрэ тхылъ зыбжанэ щӏэтпщытыкӏащ. Зэрыжаӏэщи, упщӏэр щӏэщхъукъым, упщӏэж зыщӏ щыуэкъым. Тхылъ упщӏэжэгъу пщӏыныр фӏыкъэ-тӏэ? Хъуромэм и лъапсэр дгъэнэхуэным дехъуапсэкӏэрэ ди лъэпкъым и дыгъэ-мазэу зи псалъэ къэзыгъэна Къардэнгъущӏ Зырамыку, Нало Заур, Мафӏэдз Сэрэбий, Думэн Хьэсэн сымэ я ӏэдакъэщӏэкӏхэр щӏэдджыкӏащ. Ди упщӏэ жэуап игъуэтынщ жыхуэтӏар упщӏэр нэхъри бэгъуауэ аращ. Къардэнгъущӏ Зырамыку зэритхамкӏэ хъуромэр пэж дыдэу Рождеством пыщӏауэ щытащ. Нало Заур жиӏар нэгъуэщӏщ. Хъуромэр Рождеством пыщӏа хъуа щхьэкӏэ нэхъ ипэӏуэкӏэ дыгъэгъазэм щыгъуэ ягъэзащӏэу щыта дауэдапщэщ. Мафӏэдз Сэрэбий япэщӏыкӏэ Обряды и обрядовые игры адыгов монографием деж хъуромэр Рождествор арауэ жеӏэ, иужькӏэ итха Адыгэ хабзэ тхылъым гъэрэ щӏырэ щызэхэкӏым и деж ягъэлъапӏэу щытауэ къыщокӏуэ. Думэн Хьэсэни Мафӏэдзым иужьрейуэ къигъэлъэгъуа ӏуэху еплъыкӏэр деӏыгъ. Хъуромэм и ӏуэхур апхуэдизу зэхэзэрыхьа зэрыхъуаращ илъэсрэ мазищкӏэ дыщӏелэжьар. Зыгуэр жыпӏэн щхьэкӏэ жыпӏэнур пщӏэн хуейкъэ? Дапхуэдэу мыхъуми, зэхэзэрыхьар пхузэхохыж. Хъуромэр щекӏуэкӏыр гъатхэрат. Гъэм къыщыкӏидзэрат. Абы хэтхэр и нэхъыбэу кӏалэгъуалэт. Кӏалэгъуалэт хулъхугъэт. Адыгэхэм я дуней еплъыкӏэм, я. къазэрыщыхъумкӏэ, зэрызэхэлъыр, зэрегупсысымкӏэ, дунейм и къыщыуч зэманымрэ илъэсыщӏэмрэ, кӏалэгъуалэмрэ кӏалэгъуэмрэ а зэманымрэ адыгэхэм зэпагъэувт, зэпалъытэт. Сытми гъэм и кӏалагъэмрэ гъэр къыщежьэр, цӏыхум и кӏалагъэмрэ зэпащэт. Вакӏуэ щыдэкӏкӏэ адыгэр мис а зэманым а махуэшхуэр ирагъэкӏуэкӏырт, хъуромэ жаӏэри. Итӏанэ уже девятнадцатый векхэм мис мы къэзакъхэр мыбдежым къэтӏыса нэужь, абыхэм я дежкӏэ дэплъейхэри, ага, колядат, колядовать ящӏ къакӏухь унэ-унэкӏэ жаӏэри, а хъуромэр мыкӏэ къагъэкӏуэта Рождествомэ, атӏэ, Зиусхьэным и махуэм Къыщалъхуа махуэм хуагъэзауэ хъуромэр къакӏухь, мис апхуэдэу. Хьэбибэ зэрыжиӏащи, гъэрэ щӏырэ щызэхэкӏым и дежщ адыгэм гъэ техьу къыщилъытэу щытар. Щӏалэгъуалэри псэун щӏэзыдзэкъэ-тӏэ? Армэ, гъэщӏэм деж гъащӏэр щӏэращӏэ хъун папщӏэ тхьэ елъэӏун хуейр щӏалэгъуалэращ. Ар щхьэ хъуромэм уеплъу щытмэ, цӏыхубзхэр дэнэ щыӏэ? Хъыджэбзхэр щхьэ хъуромэм хэмыхьэрэ? А упщӏэм и жэуапыр къэгъуэта хъун папщӏэ пасэрей адыгэм и гупсысэкӏэм, пасэрей мифологием дыхэӏэбэн хуейщ. Пасэрейм къызэрыщыхъуу щытамкӏэ щӏыр бзыщ. Ар дауэду жыфӏэу фыупщӏэмэ, хэзылъхьэр хъущ, зыхалъхьэр бзыщ. Цӏыхубзым и лъхулъэм нану зэрырищӏэм уэду щӏыми жылэ халъхьа иужь къокӏыкӏ. Армэ гъавэ тезысэр цӏыхухъущ. Армэ гъавэм теухуа дауэдапщэм хэтри хъулъхугъэщ. Апхуэдэу уегупсыса иужь хъуромэм цӏыхухъу фӏэкӏ щӏыхэмытар гурыӏуэгъуэ мэхъу. Адэкӏи ди гупсысэм зедгъэужьынщ, адэкӏи жытӏар къыщӏэдгъэбыдэнщ. Нэтыныр щыщӏидзэм щыгъуэ хъуромэ къебжэкӏыр Цыкӏыщхэ япхъухэм ӏэпэпшынэкӏэ ягъэзащӏэу федгъэдэӏуат. Дыгъуасэм къиӏукӏа макъым нобэрей гъэӏукӏэ тхуетамэ фӏы хъунт жытӏэри, хъуромэр къызыхуэгъэпсэуэлъэжыну къэтлъыта Кӏэрэф Темболэт и деж деблэгъащ. Темболэт хъуромэм нобэрей нэкӏэ еплъу къигъэщӏэрэщӏэжыну дыщелъэӏум, езыми апхуэдэ хъуапсэ куэд щӏауэ иӏэу къыщӏэкӏащ. Темболэт хъуэпсапӏэр нахуапӏэ ищӏыну, ди лъэӏур игъэзэщӏэну, къебжэкӏыр нобэрей къупхъэм иригъэувэжу къигъэщӏыжыну дыкъигъэгугъэри, дызэбгъэдэкӏыжащ. Кӏэрэф Темболэт хъуромэ къебжэкӏым елэжьыху, дэ хьэлджей жыхуаӏэ дауэдапщэ шхыным дыхутепсэлъыхьынщ. Ипэӏуэкӏэ зэрыжытӏащи, хьэлджейр щы мэхъу, щӏакхъуэ лӏэужьыгъуэу аращ, и теплъэкӏэ нэхъ зыпэгъунэгъур лаваш жыхуэтӏэращ. И цӏэм къызэригъэлъагъуэщи, пасэм хьэлджейр хьэм къыхахыу щытауэ къыщӏэкӏынщ. Ауэ дэ Мэздэгу дыщыкӏуам щыгъуэ тлъэгъуа хьэлджейр гуэдзым къыхэщӏыкӏауэ щытащ. Хьэлджейхэм хабзэм ипкъ иткӏэ я зэхуаку кхъуеи, лыи, пхъэщхьэмыщхьи, хадэхэкӏи зыри далъхьэкъым. Хьэлджейр адыгэ лӏакъуэу хъуам къадекӏуэкӏыу щытауэ дауэдапщэ шхынщ. Ауэ мэздэгу адыгэм хъуромэр нэхъ зэрахъумам къыхэкӏыу Хьэлджейри дауэдапщэ шхыну дахъумащ. Мамыкъуэ Дмитрий къызэрыджиӏамкӏэ, пасэм щыгъуэ и щхьэ телъ хьэлджейр джэдкӏэрыпщкӏэ яцӏалэу щытащ, и теплъэкӏэ плъыжь-гъуэжьыфэ хъууэ дыгъэм нэхъ пэгъунэгъу хъун щхьэкӏэ. Зэрыжытӏащи, хъуромэр щагъэлъапӏэр гъатхэращ. Гъатхэм дей гъэрэ щӏырэ зэхокӏ, гъэрэ щӏырэ щызэхэкӏым и деж махуэхэр нэхъ кӏыхь хъун хуейщ. Зэрыхуэдгъэфащэмкӏэ, махуэр текӏуэн щхьэкӏэ, Дыгъэр нэхъыбэу къепсын щхьэкӏэ, адыгэхэм пасэм щыгъуэ дыгъэм тыхь хуащӏу арат хьэлджейкӏэ. Гъэщӏэгъуэнращи, лъыкӏэ дпэгъунэгъу, ди къуэпсыр зыуэ щыт абхъазхэм я деи мы махуэхэм дауэдапщэ шхыну къагъэсэбэпым зэреджэр айуаджийщ. Хьэлджиймрэ айуаджиймрэ я лъапсэр зыуэ къыщӏэкӏынщ, я пщэфӏыкӏэр зэтемыхуэми. Мыдрейуэ, хьэлджейхэр щхьэ щы хъурэ? Зыгуэр кӏуэдыжамэ, поминальнэ ӏэнэм тӏу тралъхьэ хьэлджийт, а махуэшхуэм щы тралъхьэ. Щхьэ жыпӏэмэ, хьэлджийм къикӏыр ара, зыр зыр щӏыналъэ, адрейр уафэ, ещанэр дыгъэ. Кӏуэдыжа нэужькӏэ дыгъэр къытепсэжырӏыми, тӏу къонэ хьэлджийщ. И мис ар уже хьэдагъэ сытхэм ӏэнэ къащтамэ, хьэлджиитӏ къащтэри, ари зэпагъэж. Хъуромэ къебжэкӏым гу лъыфтамэ, ӏэщэ ӏуэхури фӏыуэ къыхощ. Токъмакъыжьыр зи ӏэщэ, зи ӏэщэжьыр лӏыукӏ, лӏыукӏырилэ, жи. Атӏэ ӏэщэ ӏуэхумрэ мэкъумэш ӏулъым теухуа дауэдапщэмрэ сыткӏэ зэпыщӏа жыфӏэнри хэлъщ. Пэжщ, аитӏум я къуэпсыр зыуэ пхужыӏэкъым. Ауэ тӏури гъащӏэм щыщщ, тӏури къезыгъэкӏуэкӏыр цӏыхухъухэращ. Ауэ дэ дыщыцӏыкӏуам къуажэм дыкъыдэкӏти жэщым дыджэгуну. И унагъуэ щыӏэт я цӏыкӏухэр къыдамыгъэкӏыу. А къыдамыгъэкӏым хъурамэ жытӏэу дегуот. Уэ хъурэмэ хъурамэ, уэ хъурэмэ токъуэ, къыдэмыкӏыр къэрабгъэщ, жытӏэти. Ар къыдэтшын щхьа. Етӏуанэрей махуэм къыдэмыкӏахэр ауэну ящӏт. Къэрабгъэу арат къыдэмыкӏыфахэу, я адэ я анэм къыдамыгъэкӏауэ дыхьа щӏалэ цӏыкӏухэу, сабийхэу. Дэ лӏы дыхъуащ, дыкъыдокӏ, фэ фыкъыдэкӏыфакъым жаӏэурэ, апхуэдэу а хъурамэр арат зытыжраӏэхэр. Ауэ сэ зы махуэ дыщысу Къущхьэ Зэчий, Чазим и къуэ, Озын яйлэ лъэныкъуэм Къэрэхьэлъкъ жеӏэри абы къикӏыжауэ Налшыч дэсу мы хъурамэ-хъурамэм и ӏуэхум дытепсэлъыхьти, зэрыжаӏэр ди декӏэ жиӏащ ахуэдэӏым. Тыркум ис адыгэм Озын яйлэ лъэныкъуэм. Нтӏэ даурэ жытӏати, жиӏащ, Зэрыжытӏэтэр мыращ. Уэ хъурэмэ хъурамэ, уоу-уоу, уэ хъурэмэ токъуэ, уоу-уоу, токъмакъыжьыр зи ӏэщэ, уоу-уоу, зи ӏэщэрилэ, уоу-уоу, чыблэр чыблэм зегъэшкъэ, уоу-уоу, чыгъэ чыгъэшар зи уанэ, Уоу-уоу! Зэхуэсыпӏэм феблагъэ! Уоу-уоу! Фи унэхэм фи унэхэм фыкъыдэкӏ! Уоу-уоу! Къыщӏэмыкӏыр лӏыгъэншэщ! Уоу-уоу! Къыщӏэмыкӏыр къэрабгъэщ! Уоу-уоу! Лӏыгъэ зиӏэм Хамыбжэ, уоу-уоу, уэ хъурэмэ хъурамэ, уэ хъурэмэ токъуэ, уоу-уоу, фыкъыдэкӏкъэ маржэ, уоу-уоу, иджы аращ. Къущхьэ Зэчий зэрыжиӏам хуэдэуэ, зэхуэсыпӏэри къыхагъэщу щытауэ. Хьэрэӏуащхьэ фызэхуэс жаӏэуэ Хьэрэӏуащхьэри хэтауэ. Хьэрэӏуащхьэ фыкъекӏуалӏэ. Фыкъекӏуалӏэ жаӏэуэ щыта сэ. А Хьэрэӏуащхьэм абдей щызэхуэсынхэу абдей къагъэлъагъуэт ари. Аращ дэ ди декӏэ мащӏэу ӏэфӏу жаӏэт. Си адэ мыгъуэмкӏэ къуажэм дэсти, къуажэм Ахъшэм пшапэ зэхэуа иужьынкӏэ зэныбжьэгъу щӏалэ цӏыкӏухэр джэгунуэ къыщӏэкӏхэрт жэщми, абы япэ ахъшэмым шхэу хэт япэ дыдэ шхэу къыщӏэкӏми, мы къывжесӏэнур жиӏэу зэрыхуежьэм хуэдэу щӏалэ цӏыкӏухэр къыщӏэкӏыурэ ирызэхуэсхэрт. Уэ хъурэмэ хъурамэ, уэ хъурэмэ токъу, токъмакъыжьыр си ӏэщэрилу, хо-хо-хо, къыщӏэмыкӏынур щӏэкӏыхьа, хо-хо-хо, бжэм ишхыкӏыр жьэдэукӏа, хо-хо-хо, уафэм щыкъэрэщыкъару, щӏылъэм щыкъэрэгъул, хьэцыбанэгъэгъу, пхъэгъурыкӏэщып, Къыщӏэмыкӏынри щӏэкӏыхьа, хо-хо-хо, бжэм ишхыкӏыр жьэдэукӏа, хо-хо-хо. Мыр жаӏэу зэрызэхахым хуэдэу ныкъуэшхыуэ ди бжэмышхыр зэрызыхыфӏэддзам хуэдэу унэм дыкъыщӏэкӏырти, дызэхуэсырти, дыджэгурт, жери ар жиӏэрт. Щӏалэгъуалэм баш. Баш токъмакъ жеӏэри мыхуэдэу баш токъмакъхэр яӏыгъыу, кӏуэ ӏэщэ, ӏэщэ яӏыгътэкъым абы, ауэ баш токъмакъхэр яӏыгъыу ахуэдэурэ къыдэкӏхэти, я гъусэхэр къыдашыну унэм тӏэкӏу нэхъ лӏы дыхъуа къуэрагъыр зраупсея щӏалэхэращ ахуэдэу къыдэкӏтэр. Фыкъыдэкӏ. Унафэ гъэщӏэгъуэнхэр диӏэщ, унафэ телъыджэхэр диӏэщ, дызэчэнджэщыжынущ, жаӏэти, гуохэт. Етӏуанэрей махуэми а къыдэмыкӏахэр ауэн ящӏти, нэхъыжьхэм яжраӏэт, мыхэр къытхудэкӏыфаӏым, дыгъуэпшыхь даджэри, щыжаӏэм, нтӏэ къэвубыдхэ, жаӏэти, тӏум къаубыдт. Зы ӏэрэ зы лъакъуэрэ зым, зы ӏэрэ зы лъакъуэрэ зым. Адрей етӏуанэрейми зы ӏэрэ зы лъакъуэрэ, зы ӏэрэ зы лъакъуэрэ. Фтыгу теуэ яхуащӏт. Ар ахуэдэу зыхуащӏым етӏуанэрейм еджахэмэ зыкъигъанэтэкъым. Мыст ящӏу арат, щхьэкӏуэ ищӏу арат. Уо Хъурамэ, Хъурамэ, я ужь итхэм хьо-хьо жаӏэ. Хъурамэ такъэ, хьо-хьо. Такъ макъыр зэӏеса, хьо-хьо. Зэӏесэр лӏыукӏа, хьо-хьо. Хьэе губгъуэм тыкъехьэ, хьо-хьо. Тызэрихьагъэр тыпые, хьо-хьо. Тыпый дэджэгуа, хьо-хьо. Тыкъеджэкӏокӏа, хьо-хьо. Еуэзы кӏэлэ цӏыкӏухэр къуажэм къякӏухьэрэу мыфэдэ яӏорэу сабыйхэр мыфэдэ зэрэубытхэти ябгхэмкӏэрэ яӏыгъэу блэм фэдэу япэ итым джа зэрэсӏуам фэдэу о Хъурамэ, Хъурамэ жаӏэмэ иужь итхэм хьо-хьо жаӏэрэ къекӏуэкӏыщта къуажэм. Тхьэмадэхэм жаӏауэ хъуар къызэщӏэпкъуэжмэ, Хъуромэм мэкъумэш ӏуэхум къыщынэмыщӏауэ иджыри зы ӏуэхугъуэ хэтщ. Инджылыбзэкӏэ абы зэреджэр initiation, урысыбзэкӏэ инициацэ. Абы къикӏыр аращи, илъэс пщыкӏуплӏым, илъэс пщыкӏутхум иува щӏалэхэм хъуромэ къакӏухь лӏыпӏэ зэриувар къагъэлъагъуэу. Аращи, хъуромэри абы иращӏэкӏ зы дауэдапщэщ. Мэздэгу дыкӏуэу дыщыхъуромам щӏалэ абы хэтахэми баш яӏыгъат. Ар ауэ сытми зэрамыӏыгъар тщӏэрт, ауэ езы щӏалэхэми дэри абы и мыхьэнэр къыдгурыӏуэтэкъым. Адыгэр лъэпкъыжьщ, лъэпкъыжьу щыӏам къадекӏуэкӏа псор къыдекӏуэкӏащ. Нэрымылъагъур нэрылъагъу щӏын папщӏэ башыр адрей культурэхэм зэрыхэт щӏыкӏэм еплъын хуейуэ арат. Дызэджа литературэм зэритымкӏэ, башыр пасэрей дыдэу щыт фаллик символ жыхуаӏэм хуэдэщ. Фаллик символыр хъулъхугъэм и хъуагъыр щӏэзыгъэбыдэщ, абы и нагъыщэщ. Хъуромэм хыхьа щӏалэхэм башыр къызэращтамкӏэ лӏыпӏэ зэриувар, зэрыхъулъхугъэ нэсыр ягъэлъагъуэу аращ. Ар дыдэщ Надимрэ Риядрэ жаӏари. Цӏыхур хьэлъакъуиплӏым икӏыу лъакъуитӏкӏэ зэрызэфӏэувэ лъандэрэ зрихъумэжу, ирищакӏуэу къигъэщхьэпар башщ. Алъандэрэ башыр хъулъхугъэм и символщ. Аращ хъуромэ къебжэкӏым токъмакъ жыхуаӏэ ӏэщэ лӏэужьыгъуэр щӏыхэтри. Аращ лӏыпӏэ иува зи къэшэгъуэ къэса щӏалэм пасэм щыгъуэ и бжэм къурагъ щӏраупсейуэ щытар. Абхъазхэр башым алабаша зэреджэр, кӏахэ адыгэхэр бэш, долхэр, мингрелхэр, лабаша. Дызэреплъымкӏэ, хъуромэм деж башымкӏэ лӏыпӏэ зэриува къудейкъым ягъэлъагъуэр. Башыр хъугъэ символу щыщыткӏэ, зи къаруилъыгъуэ щӏалэр абыкӏэ щӏым теуӏуэху тур трещӏэ, а щӏыр сысейщ, абы сыкъыщхьэщыжынущ, схъумэнущ, жи. Адрей псэущхьэхэм яӏыгъ щӏым и гъунапкъэр здынэсыр ягъэлъэгъуэн щхьэкӏэ къагъуэтыхьыхь, я цым щыщ къуацэчыцэм кӏэранэ. Мыдрейуэ, вэн-сэн ӏуэхумкӏэ къэдгъэзэжынщи, щӏалэр башкӏэ щӏым теуӏуэху, а щӏыр бзыщи, жылэ хилъхьэ хуэдэу имитацэ жыхуаӏэм хуэдэ иригъэкӏуэкӏ. Гъэ тохьэри щӏым псэ хрегъэщӏэж, щӏыр къегъэуш. Мы зи гугъу тщӏы ӏуэхугъуэхэм я къежьапӏэ хъуар цӏыхум и къежьапӏэрауэ къыщӏэкӏынщ. Адыгэм ди культурэм мыпхуэдэ щӏыкӏэу дегупсысу дызэремысари къыдгуроӏуэ. Ауэ аткӏэ ди ӏуэху щӏэкӏэр, ди гупсысэкӏэр нэгъуэщӏ хъун хуейщ. Хъуромэр джын щыщӏэддзам дыщымыгугъауэ къыдэхъулӏахэм ящыщщ Арщыдан деж Хъуромэ ӏуащхьэ жиӏэу зы ӏуащхьэжь къызэрыдгъуэтар. Япэу абы и хъыбар здэтлъэгъуар Джэдгъэф Борис и Арщыдан тхылъыращ. Аткӏэ къекӏуэкӏар фщӏэуэ къыщӏэкӏынщ. Арщыданкӏэ дыунэтӏащ. Сыздэщыӏэр Верховлэ къуажэкӏэм деж. Хъуромэ ӏуащхьэм и лъапэм и бгъум деж щытуращ, джабэм зу дэкӏыу хуэдэу транспорт А Хъуромэ щыгу жиӏэм деращ, Хъуромэ ӏуащхьэм нэхъ лъагапӏэ дыдэм деж. Де нэхъапэм щыгъуэ нэхъыжьэ къыдэкӏыурэ, нэхъыжьэ къыдэкӏыу тхьэ щелъэӏуу, дыгъэщӏэкӏыгъуэм хуагъэт тхьэ елъэӏуу щыта ар. Я тхьэлъэӏуныр зэфӏэкӏауи къуажэм дыхьэжрэ, яшхын ирафын унагъуэ къэс ӏыхьэу къыӏахыу, унагъуэ зыӏухьам ехъуэхъуу къыӏукӏыжу, къахаха псори мыбдеж къыдашрэ, пхъэри псы я гъусэу мыбдеж щапщэфӏу, щешхыу, щефэу щыта. Махуищ суткищкӏэ хуэдэу къыдыхьэ дэкӏыу щефэ щешхыу щытащ. Мыд Хьэсэнбий дыщыхуэзар щӏымахуэущ. Арщхьэ а зы кӏуэгъуэкӏэ ди гур зэгъакъым. Гъатхэм коптыр жыхуаӏэр къатщтэри, Арщыдан къэдгъэзэжащ, Хъуромэ ӏуащхьэм уэгум уиту и шыфэлӏыфэр зыхуэдэр къэтщӏэн гупыжкӏэ. Хъуромэ ӏуащхьэр иджыпсту хъупӏэу аращ. Зэрыфлъагъущи, и щхьэфэри иджыпсту джафэщ, къанэ щӏагъуэ щымыӏэу, жыг тӏэкӏу тету щытми. Ауэ тхьэмадэм зэрыщигъэгъуэзамкӏэ, пасэм щыгъуэ мы Хъуромэ ӏуащхьэми, Хъуромэ щыгуми псоми жыгей мэзыжь иту щытащ. Жыгейр адыгэхэм жыгыфӏ, жыг махуэ жыхуаӏэхэм ящыщщ. Мы щӏыпӏэхэм я тхыдэр зыдж, щӏыпӏэцӏэхэр зэфӏэзыгъэувэж Тэхъу Мухьэмэд къызэрыджиӏамкӏэ, мыбдейм де ита жыгей мэзыжьыр адыгэхэм тхьэщӏагъ мэз жаӏэу къадекӏуэкӏыу щыта мэзхэм ящыщщ. Ауэдэ тхьэщӏагъ мэзхэм иджыри чыхэмыбз мэзкӏэ йоджэ. Чыхэмыбз жиӏэу щытмэ, жыг дэнэ къэна? Жыгым къыщынэмыщӏауэ, зы чыи зы къудами къызыхамых, зы жыг къыздырамыуд мэз жиӏэу аращ. Мухьэмэд зэрыжиӏамкӏэ, мы мэзми мис ауэдэу жыг кърамыуду, удз кърамыпыщӏыкӏыу, жыгхэм къудамэр къыпамыщӏыкӏыу мис ауэдэу щытащ. Махуэщӏ хъуарэ жылэр мыбдей къыдэкӏауэ тхьэлъэӏу ящӏу щытмэ, зыгуэр ягъэвэн, ягъэжьэн хуей хъуауэ щытмэ, зыхуеину пхъэр мэзым къыщӏамыхыу Хъуромэ ӏуащхьэ къыдрахьейт абыжым икӏи абыкӏэ япщэфӏынур япщэфӏт. Хъуромэ шытхым километр пщыкӏуий хуэдиз и кӏыхьагъщ. Арщыдан деж щыщӏедзэри къущхьэм йоуалӏэ. Хъуромэ шытхым шы къэгъэжапӏи иӏэщ. Шыбгым ису къэгъуэгурыкӏуа лъэпкъым щӏалэхэм папщӏэ инициацэ дауэдапщэ щыхуащӏым и деж дауикӏ шыгъажи ирагъэкӏуэкӏыу щытауэ къыщӏэкӏынщ. Мыд Хьэсэнбий зэрыжиӏэмкӏэ, цӏыхум гъэрэ щӏырэ щызэхэкӏым и деж Хъуромэ ӏуащхьэ тхьэлъэӏу щамыщӏыжми, ар зэрытхьэлъэӏупӏэр ящыгъупщакъым. Советскэ лъандэрэ сыт хуэдэ махуэшхуэ жылэ псом зэхыхьэу ягъэлъапӏэми, ефэ-ешхэ, джэгу хъуами, къуажэдэсым Хъуромэ ӏуащхьэр зэхуапӏалъэщ. Зы мащӏэми гъэщӏэгъуэнщ, Хъуромэ шытхыр Дзэ Плъыжьым щхьэкӏэ зэхагъэувауэ щыта картӏэжьым тету Тэхъу Мухьэмэд къызэригъуэтыжар. Адыгэм и тхыдэм иджыри лъэщу зы ӏуащхьэ къыхощ. Абы зэреджэр Хьэрэмэ ӏуащхьэщ. Хьэрэмэ ӏуащхьэм куэдыщэрэ ущрохьэлӏэ нарт хъищэхэм. Нарт хъищэхэм къызэрыхэщымкӏэ, Хьэрэмэ ӏуащхьэр ӏэмал имыӏэу цӏыхухъу зэхуэсыпӏэщ, лӏыгъэ зэхэгъэкӏыпӏэщ, щӏалэгъуалэр щызэхьэзехуэщ. Псалъэм папщӏэ, Нартыжь уэрэдым мыпхуэдэ едзыгъуиплӏ хэтщ. Къаз и губгъуэ дыщызэдихьэм, Хьэрэмэ ӏуащхьэ зэхудипӏалъэщ, Хьэрэмэ ӏуащхьэ немыкӏуэлӏэжым фызым и щхьэцыр и пащӏэкӏитӏщ. Япэрауэ, Хъуромэ ӏуащхьэмрэ Хьэрэмэ ӏуащхьэмрэ я къэӏукӏэр, я макъ зэхэтыкӏэр зэрызэщхьым гу лъывэдгъэтэну дыхуейщ. Мыдрейуэ, Хьэрэмэ ӏуащхьэри Хъуромэ ӏуащхьэри лӏыгъэ зэхэгъэкӏыпӏэщ. Къат Риад зэрыжиӏащи, Сирием щыпсэуа адыгэхэм Хъуромэ къебжэкӏыр щыжаӏэм и деж Хьэрэ ӏуащхьэр зэхуапӏалъэу жаӏэт. Армэ хуэбгъэфащэ хъунущ Хьэрэмэ ӏуащхьэмрэ Хъуромэ ӏуащхьэмрэ я лъапсэр зыуэ. Хъуромэм щытепсэлъыхькӏэ, абы тетхыхьауэ хъуам ятхыр, ар япэщӏыкӏэ дауэдапщэу щытауэ, абы иужькӏэ сабий джэгукӏэ хъужауэ. Ауэ дэ абыкӏэ дыарэзыкъым. Япэрауэ, Мафӏэдз Сэрэбий мыпхуэдэу етхыр. Пасэм щыгъуэ Беслъэней, Къэбэрдей, Шапсыгъ адыгэхэм я деж Хъуромэр дзэдзу къебжэкӏыу фӏэкӏ къекӏуэкӏакъым, жери. Мыдрейуэ Щхьэбацэ Маринэ и лэжьыгъэм адыгэ ӏуэрыӏуатэм теухуауэ, сабий ӏуэрыӏуатэм теухуауэ итхам зэрыхэтымкӏэ, кӏахэ адыгэм я деж Хъуромэр дзэдзу къебжэкӏыу фӏэкӏ къекӏуэкӏакъым. Къыщынэмыщӏауэ, Нало Заур Усэрыбжэ жери тхылъ гуэр итхауэ щытат бгъущӏ гъэхэм я щӏэдзапӏэми, абы джэгузэхэшэхэр жерикӏи, джэгузэхэшу блы итщи, блыри Хъуромэщ. Ауэ мыри пэжщ. Хъуромэкӏэ зэхэша хъуа джэгум ипкъ иткӏэ щӏалэ цӏыкӏухэр джэгукӏэ зыбжанэкӏэ джэгут. Ахэм я цӏэхэр, я хабзэхэр дигъэтхыжащ Хьемащэ Нэмык. Нэмык зэрыжиӏэхэмкӏэ, а джэгукӏэхэм цӏэуэ яӏэу щытащ термэс цӏыкӏу, мафӏэ цӏыкӏу, гъуэиж. А джэгукӏэхэм ипкъ иткӏэ щӏалэхэм гупым хэту гупсысу, Гупым хэту бийм ебгъэрыкӏуэу зэрагъасэу щытащ. Мыбыи гу лъыфтэну сыхуейщ. Аргуэрыжьым хъуромэ къебжэкӏкӏэ хъулъхугъэхэр зэхуашэс, ныбжькӏэ щӏалэ дыдэми. Адыгэхэм я сыт хуэдэ дауэдапщэми удж, къафэ хэтащ. Уджыр езыр къапщтэмэ, ритуалщ. Ауэ дэ тлъэгъуам, дызэджам ипкъ иткӏэ упсалъэмэ, шэч къытомыхьэжыну зыри тхужыӏэнукъым. Ар щхьэ хуэдгъэфащэурэ зыгуэрхэр жытӏэмэ тфӏэзахуэщ. Япэращи, Мамыкъуэ Дмитрий зэриӏуэтамкӏэ, Хъуромэшхыжым и деж щӏалэгъуалэм джэгу ящӏу щытащ. Абдеж уэрэдыудж щагъэзащӏэт. Ауэ абы и фӏэщыгъэри и уджыкӏэри хъума хъуакъым. Зэрыхуэдгъэфащэмкӏэ, аращ Хъуромашэкӏэ зэджэу щытар. Хъуромашэр Хъуромэ къебжэкӏми хэтщ. Хъуромэ жэщым къызэракӏухьым апхуэдэу еджэ гуэрхэми урохьэлӏэ. Ауэ дэ абыкӏэ дыарэзыкъым. Дыщӏэмыарэзыми щхьэусыгъуэ иӏэщ. Тыркум щыпсэу шапсыгъ адыгэхэм Хъурашэкӏэ еджэу уджыжь яхъумащ. Абы япэу гу лъызытэу хэкум къэзышэжауэ щытар Битокъу Анзорщ. Анзор и нэкӏэ илъэгъуауэ къыджиӏэжаращи, Хъурашэр джэгур зэрызэхашэ уджщ, Хъуромашэри апхуэдэ гуэру пӏэрэ жыдоӏэ. Езы фӏэщыгъэхэр зэрызэпэгъунэгъум аращ дызыхуишэр. Хъуращ, Хъураш жыхуиӏэхэр абхъазхэм цӏыхухъуцӏэу яӏэщ, кӏахэ адыгэхэм унагъуэцӏэу яӏэщ. Итӏанэ шапсыгъхэм Хъурым зыхуаӏуэ лӏакъуи яӏэщ. Куэшхьэблэ щыщ Кӏурэшын Билъостэн зэрыжиӏэжамкӏэ, Хъуромэ къэзыкӏухь щӏалэгъуалэр зыр адрейм и ужьым итрэ зым адрейм и щӏыбыр иӏыгъыу унагъуэхэр къызэхакӏухьу щытащ. Ипэ итым Хъуромэр къыхидзэрт, адрейхэм ежьукӏэ даӏыгът. Ар дыдэращ ипэкӏэ къэпсэлъа Едыдж Нихьаии абазэхэ адыгэм я деж щекӏуэкӏауэ жиӏэжар. Хъуромэ къебжэкӏыр езыр уджыпкъым итщ. Щӏалэхэр блэм хуэдэу зэпыщӏауэ Хъуромэр жаӏэурэ къызэракӏухьыр къэплъытэмэ, аракъэ удж хъужри. Къэфэным теухуауэ гъэщӏэгъуэну къэдуугъуеяхэм ящыщщ понтик алыджхэм я хорон къафэмрэ Куржым щыпсэу аджархэм я хуруми къафэмрэ. Тӏуми япэрауэ я къэӏукӏэр хъуромэм пэгъунэгъущ, етӏуанэрауэ хоронри хъэрумири цӏыхухъу зауэлӏ къафэщ, цӏыхубз зыхагъэхьэкъым. А псор дауэ зэпыщӏа, сытыр сытым къыхэкӏрэ къытепщӏыкӏрэ жыпӏэмэ, пыухыкӏауэ зыми тебгъэчыныхьыфынкъым. Ауэ Кӏэрэф Темболэт и псалъэкӏэ зы ӏуэху еплъыкӏэ къыжытӏэнщ. Езы куржыхэм къызэраӏуатэмкӏэ, Хъэрумим и къуэпсыр къыщежьэр Куржыракъым, Понтикращ. Понтикым щыпсэуа алыджхэмрэ адыгэхэмрэ илъэс куэдкӏэ зэбгъэдэсащ, зэхэсащ, зыгуэр зэӏэпамыхынкӏэ ӏэмал иӏакъым. Хъуромэр лъэщу ди культурэм зэрыхэтыр къэплъытэмэ, ар зыгуэрым къеӏытхауэ щытынкӏэ хъунур фӏэщщӏыгъуэджэщ. Понтик грекхэм адыгэм къыӏахыу, аджархэм грекхэм къыӏахыжауэ пӏэрэ жыдоӏэ. Хъуромэ къызыкӏухь щӏалэхэм джэд ират, кӏуркӏур ират, мэл ират, тани ират, ешхэ-ефэ ящӏ зы унэмэ. Пщафӏэ къаубыдри, хайдэ, хьэлэлай, фышхэ, фытхъэ, фэс къызыкӏухьат, фефэ, хъуромэ жыфӏи. Уэ хъуромэ, хъуромэ, уэ хъуромэ топи, Топ макъыжьыр зи ӏэщэ, зи ӏэщэжьыр лӏыукӏи, Уэ лӏыукӏэрыблэ, шыблыр къагъэш, Шы гъэшар зи уани, зи уанэжьыр лъэгублэ, Къурей и губгъуэ дыдохьэ, зэрымыхьэр ди бийщ. Уэ ди бий дэджэгу, уэ девгъэджэгуажьэ, Уэ девгъэжьэжыпэхэ, зэныбжьэгъу гупыр, Шкӏий къэрэгъарэ, шкӏий къэрэкунэ, Аминыр гуплъэу, Аминыр гуплъэу. Уэ хъуромэ пыромэ, хъуромэр зи мэз, мэзыр зи шхуэмылакӏэ, и щыпэ шэсым зэ къешэ, зи зэ къэшэгъуэр дыгъужь, хьэм дыгъужьыгур кӏуэцӏылъ, зыкӏуэцӏрыплъы сакъыхэ, джатэм и апщэ лъахъстэн, гупсэр Жамбор и джатэ, Бэтмырзэ джатитӏ зэблехъу, ищхъэрэ мэрэмывэ, и нэр вагъуэшхуэ лыд, зэпылъэтыкӏыр и ӏэщэщ, хъурэмэхъищэр и щӏопщ, къуакъ-къуакъ жызыӏэ бабыщ, къущ-къущ жызыӏэр джэданэ, джэданэжьыр пшэрыфэ, адакъэжьыр щэ закъуэщ, щэрэ къикӏыр мэлыпцӏэ, жылэ зыгъапцӏэ кӏыгугу, гъуэгум щызекӏуэр фэ кӏыхьэ, кхъэм къыдэплъыр дыгъужь, ужьыр зезыхуэ си бажэ, си бажэжь цӏыкӏур хьэкӏытӏ. Ятӏэм къыхэплъыр кхъуэпӏащэ, ущхуэзекӏуэр къэдыр, Хур зи куэдыр мэжьыӏу, шынакъым иракӏэр хьэкхъуэпс, псыпцӏэм яхэсыр бдзэжьей. Ди хэкужьыр мэбагъуэ, ди биижьхэр мэгъуж. Ди хэкужьыр мэбагъуэ, ди биижьхэр мэгъуж. Гъатхэпэм и 92-м пщэдджыжьым, нэхулъэ къыщищӏым и деж нэхъыжьхэм дзадзум жраӏэт, Фыкӏуи псыхъуэм зыщывгъэпскӏ, хьэбэгумрэ кхъуэбэгумрэ псым зыхамыгъэпскӏыхь щӏыкӏэ, жаӏэрти. Дауикӏ, гъатхэпэм деж псыр щӏыӏэт, ауэ абы щхьэкӏэ зыри къикӏуэттэкъым. Абы къыщынэмыщӏауэ, езы нэхъыжьыӏуэхэми дзадзу земыкӏуахэр, щӏалэ цӏыкӏухэр я ӏэплӏэм трагъэтӏысхьэрти, псыхъуэм дахьэрт. Ахэми я ӏэ цӏыкӏухэр, я напэ цӏыкӏухэр хуатхьэщӏт. Абы и фӏыгъэкӏэ нэхъыжьхэм къазэрыщыхъумкӏэ, дзадзухэм я узыншагъэм зыкъигъэзэнут, узыфэ зыгуэр яӏэмэ, якӏэрыхунут. Нартан къуажэ щыщ Думэныщ Жэмалдин къызэрытхуиӏуэтэжамкӏэ, псыр щтауэ гъэрэ щӏырэ щызэхэкӏым ирихьэлӏамэ, мылыр кӏуэцӏракъутыкӏти, загъэпскӏт. Щӏалэ балигъ ныкъуэхъухэм нэхъ цӏыкӏухэр къащтэти, хьэпшырым хуэдэу псым хадзэрт. Абы щыгъуэ щӏалэ цӏыкӏухэм къебжэкӏ жаӏэрт. Псыхъуэ ныджэр мэджащӏэ, лӏыхъущхьэхэр щоджэгу, дыхъуромакӏуэщ, зыдогъэпскӏыж, Тхьэ и губгъуэ дихьэнщ. Хъуромэ псалъэм и мыхьэнэр, и этимологиер сыт жаӏэурэ куэд щӏоупщӏэ. Абы зэкӏэ пыухыкӏауэ зыми жэуап иритыфыну къыщӏэкӏынкъым. Ауэ адыгэбзэр макъыбзэщ жыхуиӏэ гупсысэм тету адыгэбзэм хэт макъхэм я лэжьэкӏэр, я зыужьыкӏэр зыдж Къардэн Мусэдин ди лъэӏукӏэ хъуромэр макъ-макъыурэ зэпкъредгъэхащ. Иджы хъуромэр дауэ зыхэт жыпӏэу щытмэ, хъуромэр ӏыхьищу зыхэтщ. Еуей мыгъуэ си Сосрыкъуэ, мыгъуэ закъуэу уахэзгъэхьаи, уи щхьэ ихьри сигъэунэхъути, лӏыхъу зауэгъури бгъуэтащи, и лӏыӏуэлӏыфэри къызжеӏэ, есщӏэнри сэ сщӏэнщ, жери Сэтэней Сосрыкъуэ жреӏэ. Мыбдежым щапхъэ лӏыхъу жыхуиӏэм хъуагъ къигъэлъагъуэу зэрыщымытын хуейр гурыӏуэгъуэщ, сыт щхьэкӏэ жытӏэу щытмэ, лӏым дыщытепсэлъыхькӏэ, лӏыр езыр хъуагъ лъэпкъым зэрыщыщыр дощӏэри, лӏыхъу жиӏэу пыбгъэувэжу щытмэ, мыбы езы псалъэм и купщӏэр лӏы ирикъуа жиӏэу къикӏыу аращ. Зы щыӏэныгъэ гуэр уэщӏым тетын хуейуэ а щыӏэныгъэм и къупхъэм иува, ар зэпэщ хъуа жиӏэуращ. Мис иджыпсту псалъэ жысӏами, хъу жыхуиӏэм зэпэщ зэрызыхуей къупхъэ гуэрым ирагъэувауэ зыри зыхуэмыныкъуэж жиӏэу аращ. Адэкӏэ адрей макъитӏым дыӏэбэу щытым рымрэ мымрэ мы макъитӏыр адыгэбзэм и закъуэкӏэ къэдулъэпхъэщыну, купщӏэ яӏэ къэдулъэпхъэщыну яужь дихьэу щытмэ, аргуэру зыщӏыпӏи дынишэсынукъым. Абы къыхэкӏкӏэ адыгэбзэм и лъэпкъэгъу бзэхэмкӏэ дыӏэбэн хуей мэхъу. Иджы абхъазыбзэм амрэ жиӏэри хэтщ. Амрэкӏэ къагъэлъагъуэр дыгъэ жыхуиӏэращ. Дыгъэр дыгъэм къызэрагъэлъагъуэ псалъэм мы, ры макъ хэтхэр къыгуэхыпӏэ имыӏэу адыгэбзэм хэт мымрэ рымрэ епхащ. Иджы амрэ жыхуиӏэм мым купщӏитӏ иӏэщ. Зым дей щыӏэныгъэ къегъэлъагъуэ, зым дей щымыӏэныгъэ къегъэлъагъуэ. Псалъэм папщӏэ, щапхъэ къэпхьын щхьэкӏи жыжьи укӏуэн хуейкъым. Макӏуэ, мыкӏуэ, машхэ, мышхэ, маджэ, мыджэ. Зэрыгурыӏуэгъуэщи, амрэ жыхуиӏэ абхъаз псалъэм мым къигъэлъагъуэ купщӏэм хуэдэ къабзэ адыгэбзэми хэтщ. Рым сыт-тӏэ къигъэлъагъуэр? Рым сэ сызэреплъымкӏэ гуащӏэр къегъэлъагъуэ, энергие жыхуэтӏэращ. Абы и щыхьэту бзэм псалъэ куэд урохьэлӏэ. Псалъэм папщӏэ, жэр, уэр, ӏуэрвэр, ӏэрыгъазэ, ӏэрытх. Жытӏахэр къызэщӏэскъуэжынщи. Дэ дызэреплъымкӏэ, хъуромэ жыхуиӏэ псалъэр зэрыжысӏащи ӏыхьищу зэхэтщ, гуащӏэ зыхэлъ хъурей щыӏэныгъэ жиӏэу аращ. Мусэдин и ӏуэху еплъыкӏэм нэмыщӏ, дэри зы ӏуэху еплъыкӏэ утыку итлъхьэну дыхуейт хъуромэ псалъэм и этимологием теухуауэ. Абы щхьэкӏэ Къат Риадрэ Къущхьэ Надимрэ я псалъэ иджыри зэ девгъэдэӏуэж. Осман империем и зэманым адыгэ къуажэхэр щагъэтӏысам щыгъуэ Гӏэрыпхэр къагъэтӏысэкӏауэ, мо лъэпкъыщӏэу гӏэрыпхэми къахыхьар къабыл ямыщӏуэ тӏэкӏу гугъу ехьу щытахэс. ӏэщ хащӏамэ, я былымхэр кърагъэхьэмэ яшхыу, е къазауэ, е сыщу. Арати, зыгуэрэ къыщыхъукӏэ, е я былымхэр ядыгъуну, е гӏэрыпхэр къатеуа щыхъукӏэ, къуажэм жиӏа къыдыхьэти, Щӏалитӏ-щы гуохуэрэ ирижэкӏа уэ хъурамэ, хъурамэ жаӏэурэ жиӏэу гуоурэ къажыхьт жиӏащ. Абы къикӏыр фыкъызэхуэс жиӏэу арат жиӏащ занщӏэуэ. Уэ хъурэмэ, хъурамэ къудей жаӏэт абы. Ар нэхъыжьхэм сэри жаӏэу зэхэсхыжащ. Уэ хъурэмэ, хъурамэ жаӏэти гуохэти, иджы атӏэ иджа фыкъыдэкӏ жыхужиӏэкӏэ. Къажыхьти щӏалэхэм уэ хъурэмэ, хъурамэ жаӏэурэ зыгуэрэ къэхъуащ жаӏэти, къыдэкӏхэти, къызэхуэсхэти, унафэ ящӏти, къыдыхьам, къэкӏуам апхуэдэу тебанэхэти ирахужьэжхэт. Ипэкӏэ жытӏа псор къызэщӏэпкъуэжмэ, тхьэмадэхэм жаӏам тепщӏыхьмэ, хъуромэм хэт хъум къигъэлъагъуэр хъугъэр, хъулъхугъэращ. Мы ры макъхэр Мусэдин зэрызэпкърихам хуэдэу къатщтэмэ, хъуромэм къикӏыр хъулъхугъэр зы зыщӏ къару, жиӏэу аращ. Атӏэ жытӏауэ хъуар къызэщӏэпкъуэжмэ, сыт хъуромэр зиӏысыр? Ар гъэрэ щӏырэ щызэхэкӏым и деж адыгэхэм къадекӏуэкӏыу щыта зы хабзэщ. Щӏэныгъэбзэкӏэ жыпӏэмэ, хъуромэр дауэдапщэ ритуал комплексщ. Япэрауэ, хъуромэр мэкъумэш культщ, мэкъумэш ӏуэхум теухуащ. Етӏуанэрауэ, ар илъэс пщыкӏуплӏым, илъэс пщыкӏутхум ит щӏалэхэр балигъыпӏэ зэриувэр къызэрагъэлъагъуэ ритуалщ. Тӏури къызэщӏэпкъуэжмэ, тӏури цӏыхухъу ӏуэхущ, хъуромэми ӏэмал имыӏэу хэтыр цӏыхухъуращ. Хъуромэм и лъапсэр жьыщ. Апхуэдизкӏэ жьыщи, ди нэгу тхущӏэгъэхьэну си фӏэщ хъукъым. Ар щӏыжысӏэр аращи, хъуромэр иджыри джын хуейщ, щӏэныгъэр и лъабжьэу, теориемрэ практикэмрэ зэщӏэжьыуэу. Мыдрейуэ фыщӏэупщӏэнкӏэ хъунущ, нобэрей гъащӏэм хъуромэр сыт къызэрыщхьэпэнур жыфӏэу. Хъуромэр ар культурэшхуэщ, хъугъуэфӏыгъуэшхуэщ. Этнографие материал къэдугъуеижауэ щыӏэхэр къэбгъэщхьэпэкӏэрэ, хъуромэр пхуэщӏынущ литературэ, усэ, къафэ, театр, оперэ, балет. Мыдрейуэ хъуромэр и фӏэщыгъэу лӏыпӏэ иува адыгэ щӏалэхэм яхуэгъэзауэ зэпеуэхэр щхьэ едгъэкӏуэкӏ мыхъурэ? Щӏэныгъэм теухуауэ, щӏалэм и ӏэпкълъэпкъым зегъэужьыным теухуауэ, псори къызэрыбгъэсэбэпщ. Уэ хъуромэ, хъуромэ, ажэгъуэмэр къощхьэлъэ, щӏым псэ хещӏэж. Ди щӏалэхэр гъущӏыпсу, гъавэрэ ягъавэрэ дыщымыщӏэу дыпсэуну дохъуахъуэ. Уэ хъуромэ, хъуромэ, уэ хъуромашэ, уэ хъуромэ баш, уэ куэбжэрыкӏуэ, уэ куэбжэ махуэ, уэ бжэ блэгъуитӏ, кӏыхь баш ныхесэ, кӏыхь уэхъу мэусэ, псэр егъэхъуапсэ, хъуапсэр епсыхь, уэрирэ, уэ матэ, уэ мажэ, уэ маплъэ, мэзешэ, мэзеплъэ, мэхъуахъуэ, мэрыхъуэ, мэрыбзэ, уэ мажэ, уэ маджэ, мэджэгу, тхьэгъэлэджу мэгугъэ, зэщӏэгъагъэу мэгугъэ, гъавэ бэву мэгугъэ, зэхуэпабгъэу мэгугъэ, дыгъэщыгъэу мэгугъэ, лъагъуныгъэу мэгугъэ, дыгъэтыгъэу мэгугъэ, Тхьэр махуищэу мэгугъэ.